Ternyata Tralalero menjadi target yang akan dihabisi. Assassino langsung bersiap. Saat mau lemparin shuriken, malah ada kucing balerina yang cantik. Assassino jadi terpukau. Assassino nggak boleh lupa, dia lanjut mengincar Tralalero. Saat mau ngelempar, kucing balerina ngerayu Tralalero dengan keimutannya. Saat dilus-elus, malah berubah jadi besar dan cantik. Semua terkejut, nggak nyangka bisa begitu. Sampai target si Assassino pergi dari jangkauan. Saat mau dikejar, balerina imut banget, nggak mau ditinggal. Gimana ya? Akhirnya nggak jadi ditinggal. Akhirnya disobek aja posternya, nggak jadi ngincer Tralalero. Maunya pacaran aja sekarang. Hahaha. Yang sayang ibu dan ayahnya buktikan dengan cara like dan subscribe. Yang nggak sayang orang tuanya dislike aja.